إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اتقوا الله في السر والعلن. Ай, бусалба нах, АллахӀ Делах кхерийла шу. Гуччохь долчух, къайлаха долчух АллахӀ Делах кхерийла шу. فإن المنجاة من النار бакъала, жоьжахатин кӀелхьарваккхох бу шуна и Делах кхерар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, ай, ийман диллина нах. Ай, ийман диллина нах, إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Нагахь санна шу АллахӀ Шех кхеруш дӀахӀиттахь, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шу Шех кхерахь, Ша бакъо, харцо къасто кхетам лур бу шуна. ويكفر عنكم سيئاتكم, шуьгара дийна хила долу шу гӀалаташ, шуьгара дийна хила йолу шу ледарло, шу къинош гечдийр ду шуна. ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Йоккха комаьршонан Да ву Ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Делах кхеруш хила волуш волниг, оцу аято хӀун хьагойту цуьнан аьлча, Дала Шен нийса новкъехь дӀавуьгур ву иза. Хьарам дерг хьанал дерг хаьаш, хьарам долчух ларлуш дӀагӀур ву иза. Дала цуьнгара дийна хила йолуш йолу ледарлонаш гечдеш къинхетам бийр бу цунах. فقد قل في زماننا من يذكرنا بالله واليوم الآخر. Цхьана замангахь баккъала а Делах кхоьруш хила болуш болу лайш бара. Уьш хьагичи а шайн ийман чӀагӀлуш, цара жимма къамел дичи а боьлхуш, ялсамане шовкъе хуьлий, Дела везар сов долий, баккхий Делах кхоьруш хила болуш болу даккхий ийманаш долуш болу нах бара. Ткъа вай зама муха зама яра аьлчи, къематде герга хилла зама яра. ТӀаьхьара зама хиларе терра Делах кхоьруш нах кӀезиг хилла вай. Дела дагавоуьйтуш нах кӀезиг хилла вайна юкъахь. Оцу ялсамане шовкъе деш хила болуш болу Делан гергара нах кӀезиг хилла вайна юкъахь. وكثر ما يلهينا ويطغينا. А белхаша, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларх вай дӀахьийзош хила долуш долу белхаш, вай гӀопал деш хила долуш долу белхаш, вайна Ӏибадат даздеш хила долуш долу белхаша, уьш дукха хилла вайна юкъахь. حتى غدا ذكر الموت فينا غريبا. Вай муьлхачу хьоле девлла хьуна аьлчи, АллахӀ Дела хьехавар, къамел хийра хеташ. Дела хьехош хила болуш волниг шайна юкъахь хийра хеташ, синкъерамаш бийца лаьаш. Амма Дела хьехочун и стаг сов хеташ, цуьнан къамел сов хеташ хьоле вай девлла шуна. حتى صار كلام الله ثقيلة على القلوب إلا من رحمه الله. Беркате волуш волчу АллахӀ Делан беркате къамел, Къуръан аяташ шайна хьадоьшуш, шайна и къамел тӀехь даздалчу хьоле девлла вай. Делан къамеле ладогӀа лаьаш, Дала Къуръан чохь хӀара боху шуна аьллачу хенахь, шайн дегнаш хьадоьллуш, шайн хазарш хьайоьллуш дац шуна вай. Дала Шех къинхетам бинарг воцург. Амма баккъала а хила болуш болу муъминун шайн хьал муха хила деза хьуна аьлча, АллахӀ Дала боху аьллачу хенахь, шайн хазарш хьаделла деза цара, шайн дегнаш хьаделла деза цара, Дала бохучуьнга шовкъе хилла. Шовкъе хила безаш бара уьш, тахана Дала боху, элчано боху аьлла долуш долу къамел дахло вайна. Имамо деш хила долуш долу, 15 минотехь деш долуш долу хутӀба дахло вайна. Амма бакъдолуш, вай Далла Ӏибадат дарх духатухуш хила долуш долу белхаш, кинош хуьлийла уьш, кхиболу синкъерамаш хуьлийла уьш, уьш деггара юкъа лаьттачи а, масийтта сахьташ дайчи а дахло вайна. Дуьйцуш деш буьлуш ду вай дукха. Вай ийманаш гӀелделла-кх. Ялсамане шовкъ хилар, шовкъ яц вай. Дуьнен чохь ю вай шовкъ, ойланаш дуьнен чохь ю вай, эхарт дицдина вай. ВаллахӀи, оцу дуьнено вайна дицдийр ду шуна цхьа хан ма яьллинехь. إن هناك أسئلة يسيرة في الورود. Маттах ала атта ду уьш, делахь а, шен жоп далар тӀех чӀогӀа хала хир долуш, дукхах болуш болчарна шен жоп далур доцуш хеттарш ду. И хӀун хеттарш ду аьлча, ойла йиний ахь, АллахӀ Дала хьо хӀунда кхоьллина? Дукхах болуш болчарна шаьш Дала хӀунда кхоьллина ца хаьа. Ша Дала дуьнен чу хӀунда ваийтина ца хаьа. шехь хӀумма йоцчунах кхоьллина вуй ца хаьа, шегахь дегӀахь ницкъ хилча, шегахь хьал хилча, массо а ма шен карахь ду метта, хӀумма йоцчунах хьо хьан кхоьллина вара? АллахӀ Дала хӀунда ваийтина кху дуьнен чу? АллахӀ Дала и ницкъ хьуна хӀунда белла? АллахӀ Дала хазар хьуна хӀунда делла? БӀаьрса хӀунда делла хьуна? Дог хӀунда делла хьуна? Хьо хӀунда кхоьллина? Хаттар де хьайга. وإلى أين نحن سائرون؟ ШолгӀа хаттар: стенга гӀур ду те вай? Вай стенга даха дезаш ду те? Дуьнен чохь йолуш йолу цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу хан дӀа ма еллинехь, ша стенга воьду ойла е еза хьекъал долуш волчо. وإلى أي الدارين سنستقر؟ Ялсамане а, жоьжахате а ши меттиг бен бац вайн вай деллачул тӀаьхьа. Муьлхачу меттехь вуьсур ву те со? Я везан Дела, со ялсаманен чу гӀур ву те? Я со хӀун хир ду те, со жоьжахатен чу гӀур ву те аьлла, шен дегӀан сагатдан деза, шега хаттар дан деза. وهل حياتنا التي نعيشها على نهج كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم؟ Хьажа веза иза тӀаккха. Ша дуьнен чохь доккхуш хила долуш долу шен дахар, шен денош, шен буьйсанаш. Ша муха вехаш ву те? Дала, Делан Элчано бохучу некъа тӀехь дӀавоьдуш вуй те ша? Я шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, шен луъ-луъург деш дӀавоьдуш ву те аьлла, шена хеттар хаттар дан деза цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: من جاء بالحسنة فله خير منها. Мила валахь а ша, цхьа дика динарг мила валахь а, ша динчу диканел а кхин доккха дика карор ма ду цунна. وهم من فزع يومئذ آمنون. Кхана догӀучу къематдийнахь хила йолуш йолу кхерамаш, баланашех маьрша хир ма ву иза. ومن جاء بالسيئة, амма гӀалат дахьаш веанарг мила валахь, къа динарг мила валахь а, فكبت وجوههم في النار. Церехь жоьжахатин Ӏуьйканех чу оьгур ю. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون, боху тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Аша динчун бекхам бен буй ша берриг боху. Нагахь санна вай дика хуьлий, вай дика белхаш бой АллахӀ Дала, ша массо а халонашна кӀелхьара а баьхна, маьрша болуш ялсаманен чу дохуьйтур ду шу боху. Амма нагахь санна шу ша Ӏесалле дӀагӀахь, шу жоьжахатен чу оьгур ду шуна, шайн догӀмашна бехк буьллушний, ша зулам деш вац шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. إن المؤمن التقي, Делах кхоьруш хила волуш волу и лай, إذا زلت به القدم, шегара цхьа гӀалат даьлла, шегара ладелло яьллачи, Дела реза волуш хила долуш долу хьоле ша вевза ша къа латийчи, цуьнан хьал муха хуьлу хьуна аьлчи, تذكر عظمة من عصى, ша шена Ӏеса хила волуш волчун возал дагадогӀу цунна. Ша шена Ӏеса хила волуш волчун возал дагадогӀу цунна. АллахӀна Ӏеса хилла-кх ша олий, доккха хета цунна, тӀех даздо цунна иза. اقشعر جلده, цӀока озало цунна, وارتعش قلبه, дог тохало цунна, وأقبل على التوبة, сихонца АллахӀ Далла хьалха хьасталой, сужуде вожий, АллахӀ Деле гечдар доьху цо. Иза ву шуна муъминун стаг. Амма муъмин ву бохуш, шен даг чохь ийманах ваьсса хила волуш волниг а, цуьнан ша дина хила долуш долу къинош цо некъаш лоьхур бу, хӀара-м доккха хӀума дацара, хӀара-м баш баккхий белхаш бацара, оагӀонхам кхано нисдо вара со бохуш, шен некъаш лоьхур бу цо. Иза АллахӀ Дела оьгӀазваханарг ву иза. Ай, бусалба вежарий, дуьнен чохь вай деха замангахь вайна тӀехӀитталуш хила долуш долу кхераме вай миччу хенахь а вай хӀаллакдан тарлуш хила долуш долу белхаш ма дукха ду-кх вайн юкъахь. Вай тергам ца беш ма дукха ду уьш вайн юкъахь. ХӀора деношкахь а мел дукха синош ду кху дуьнен чуьра Дала дӀаоьцуш, мел дукха баларш ду хӀокху дуьнен чохь. Вайна хаа а ца хаьаш, вай ойла а ца еш. هل تذكرت من مات بغتة وأخذ فجأة؟ Ойла йиний ахь, цӀеххьана шега валар деана хила волуш волчун? Хьажахь, цӀеххьана валар деа-кх цунна аьлла, оцу белхан ойла йиний ахь? هل اعتبرت بمن تم أجله انقطع عمله؟ Ойла йиний ахь, цӀеххьана шен хан дӀа а яьлла, шен Ӏамал-Ӏибадат дӀахаьдда хила волуш волчун ойла? Ванахь, и валар соьга да там ма бу миччу хенахь. Сан Ӏибадат миччу хенахь дӀахаьдда там ма бу, вай со кхин тоба дина а воцуш, Далла дуьхьал муха гӀур ву те со аьлла, хьайн дегӀан хьесап диний ахь, ойла йиний ахь? إن الموت الذي تخطاك إلى غيرك, и валар, хьуна уллехула тӀехдаьлла кхечуьнга дахана хила долуш долу и валар, سيتخطى غيرك إليك, цкъа цхьана дийнахь кхечун уллехула а даьлла хьуна тӀедогӀур ду хьуна и валар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كل من عليها فان», кху лаьтта букъа тӀехь долуш ду ша дерриге адам, чохь са мел долуш хила йолуш йолу фана хилла дӀадер ду шуна, цкъа а ца хилла санна дӀадер ду шуна. «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Сийлахь волу, беркате волуш волу, лераме хила волуш волу АллахӀ Дела вуьсур ву, дисина хила долуш долу ша дерриге а фана хилла дӀадер долуш ду шуна. Цундела аьлла-кх Дела вовзаш хила болуш болчара байташ ялочу хенахь: «الموت لا والدا يبقي ولا ولدا». Валар да ца вуьту хьуна, я нана ца юьту хьуна, я доьзал ца вуьту хьуна цо, ولا صغيرا ولا شيخا ولا أحدا. Воккха стаг вара олий, цуьнан къинхетам бина воккханиг ца вуьту хьуна. Ара хӀинца жима ма ву аьлла, я хьо жима ву аьлла, цуьнан къинхетам бина жиманиг ца вуьту хьуна, цхьа а ца вуьту хьуна эцу валаро. للموت فينا سهام غير مخطئة, эцу валаре вайна тухуш, ша дӀатоьхначул тӀаьхьа гӀалат ца долуш, Ӏеда пхерчий ду шуна цуьнан. من فاته اليوم, цо хьакхуьйсуш хила долуш долу и пхерчий тахана хьуна тӀе ца кхетахь а, لم يفته غدا, амма цкъа маца а цо хьалесталуш хила долуш долу пхерчий кхетар ду хьуна хьоьх боху. Ай, бусалба вежарий, тахана хьо ца веллехь а, тахана хьуна уллерниг веллехь а, амма маца а хьоьга догӀур ду хьуна и валар. Цундела и валар дӀатетта ца деза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга, шен умматига, ша дукха везаш хила болуш болчаьрга дина хила долуш долу весет Ибн Ӏумарегахула. Цо аьлла-кх, я Ибн Ӏумар аьлла: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل, хьо хилалахьний, хӀокху дуьнен чу хьо хилалахьний аьлла-кх цо цуьнга, цхьа тӀех волуш хила волуш волу некъахо санна хилалахьний хьо аьлла. Я цхьанхьа саца а сецна, жима са а даьӀна дӀавоьдуш хила волуш волниг санна, дуьнен чохь иштта вахалахьний, иштта хилалахьний, дуьнен чохь йо шу хьан хан кӀезиг ю хьуна, дӀаваха кечам белахьний аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏумаре аьллехь а, хӀара дерриге уммате дина къамел ду иза. Ибн Ӏумар вара хьуна, тӀех чӀогӀа доккха ийман долуш вара иза, Делах кхерар чӀогӀа долуш вара иза, цо олуш хиллера тӀаккха: «إذا أصبحت فلا تنتظر المساء», хьо Ӏуьйранга ваьллехь, хьо суьйранга вер ву ма мотталахьний, «وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح», хьо суьйранга ваьллехь, Ӏуьйре ма ларъелахьний аьлла. «وخذ من صحتك لمرضك», тахана хьо могуш валахь, хьайн могушалла дӀа а яьлла, хьо цамгарш лецале хьалха, хьайн могушаллех пайда эцалахьний. «ومن حياتك لموتك», тахана хьо дийна валахь, хьо дийна волччул эхартан пайда эцалахьний, хьайга валар далле хьалха олуш хиллера цо. Цундела даиманна хилалахьний, валар дагахь латтош хилалахьний, даиманна дагахь латтаделахьний, цкъа маца а цкъа Аллахьна хьалха хьо дӀахӀотта везаш хилар, де а, буьйса а, цкъа а и диц ма делахьний. Хьо Аллахьна хьалха дӀахӀотта везар цкъа а ма дицделахьний. Элчано олуш хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн догӀмаш Аллахьна хьалха дӀахӀитта кечделашний. Шайн догӀмашна Аллахьна хьалха дӀахӀитта кечделашний олий, вайн Элчан весет ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоп кечделахьний таханнехь, хьайга хоттун долуш долу, уггар хьалха хьайга хоттун долуш долу диъ хаттар, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгал ма даккхара, кхана долчу къематдийнахь Аллахь Далла хьалха дӀахӀоттийначуьра, хӀокху диъ хаттарна жоп далаза, хӀара диъ хаттар даза хьо дӀавер вац хьуна аьлла-кх, цхьа а дегӀ дӀадер дац аьлла. ХӀоранге хоттун долуш диъ хаттар ду иза. ХӀун ду иза? «عن عمرك فيما أفنيته». Аллахь Дала хьоьга дуьнен чохь яккхийтина хила йолуш йолу хан. И муха яьккхира ахь? Аллахьна муьтӀахь волуш яьккхира ахь иза? Аллахьна Ӏибадат деш яьккхира ахь иза? Бусалба нахана гӀо деш яьккхира ахь иза? Я Аллахьна Ӏесаваьлла яьккхира ахь иза? Иблисан тӀаьхьаваьзна, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна вехира хьо дуьнен чохь? Вайга хӀоранге а уггаре хьалха хоттун дерг ду шуна, бусалба вежарий, Дала вайна елла хила йолуш йолу, вай дуьнен чохь яьккхина хила йолуш йолу хан муха яьккхира ахь аьлла. Ма боккха бохам бу иза. Зинаш дира ас, къаркъанаш мийлира ас, боьха лелира со, ямартлонаш йира ас, нахана зуламаш дира ас, нахана бӀаьрг вацийша боьха лелира со бохуш, Далла хьалха и жоп дала дезар долуш ма ду иштта волчо. Иштта жоп дала дезар долуш ду цо. Ма боккха бохам бу иза тӀаккха. Аллахь Дала Ӏалашдойла вай цу хьолах. «وعن شبابك فيما أبليته», шолгӀа хаттар, хьайн жималлех хӀун пайда ийцира ахь? Хьайн жималлех хӀун пайда ийцира ахь аьлла, шолгӀа хаттар дийр ду. Цхьаболчарна моьтту шаьш кегий хилча, даккхий хилчхьана нислур дара шаьш-м, шаьш хӀинца кегий ду, шайн цхьацца хӀума мегар ду моьттуш, ойланаш йолуш хуьлу, хӀан-хӀа. Хьайн жималлех Дала хьоьга жоп доьхур ду хьуна. Хьайн жималлех, хьан къонахаллех, къоналлех Дала хьоьга жоп доьхур долуш ду хьуна. «وعن مالك من أين اكتسبه وفيما أنفقه». КхоалгӀа хаттар ду хьуна, хьан дуьнен чохь хьан хилла долуш долу хьан дахар, хьан бахам, муха баьккхира ахь и бахам? Хьанал долчу агӀор баьккхира ахь иза, хьарам долуш долчу агӀор баьккхира ахь иза аьлла, юха цул тӀаьхьа, эцна жоп деллачул тӀаьхьа, цуьнан царна кхин цхьа хаттар хир ду. Мича агӀор хьовзийра ахь хьайгахь долуш долу даьхни аьлла. Цхьаберш-м вай замангахь жоьжахате оьцуш бу, зинаш дан инзаре даьхнаш духкуш бу, къаркъанаш мийла синкъерамашна, ловзаргашна инзаре ахчанаш духкуш ма бу вай цхьа нах. Жоьжахате оьцуре аьлла тӀаьхьара замангахь цхьаболчу наха, ма эца жоьжахате, ялсамане эца шайна, даьхни хьанал долуш долчу агӀор дохка, Ӏилма Ӏамош болчарна ло иза, мискачу нахана ло иза, байшна ло иза, Дела реза воцчу шайтӀанера тӀехь ма дохке даьхнаш, валлахӀи, кхана долчу къематденахь аса жоп, АллахӀ Далла хьалха жоп дала дезар ма ду вай. Мел доьхкина хила долуш долу эппазах а, и мичара даьккхина а жоп дала дезар ма ду вай. Нехан хьакъах Ӏалашло, нахана зулам дарх Ӏалашло, а шегахь дала долуш долу даьхни хьарам долуш долчух Ӏалашло. ВаллахӀи, баккъала Дела вевзаш, Делан гергарчу наха олуш хилла боху, оцу АллахӀана хьалха уггар чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀуттур болуш болниг хӀун ду аьлла цара? Хьарам долуш долчу агӀонгахь доьхкина хила долуш долу даьхни, цуьнал а чӀогӀа Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур волуш хӀумар ма дац аьлла цара. Хьарам долуш долчу агӀо доьхкина хила долуш долу даьхнел а Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур волуш схьа а ма хир дац аьлла. Цундела вайга хоттур долуш ду шуна, мичара делира хьуна иза, мича агӀо доьхкира ахь иза аьлла хоттур долуш ду хьуна иза. Цул тӀаьхьа хьан Ӏамалийн тептаре хоттур ду хьуна, цу чу ахь дӀаяздайтинарг, ахь дийцинарг, ахь аьлларг, ахь лелийнарг, ша дерриге а вай тептарш тӀехь хир долуш ду хьуна, цундела кхана долчу къематденахь хӀара хӀунда дира ахь, хӀара хӀунда элира ахь, хӀара къамел хӀунда дира ахь, хӀара питане къамел хӀунда дира ахь бохуша, хӀара гӀийбаташ хӀунда дира ахь, хӀо хьарам долуш долчуьнга хӀунда хьийзира хьо, хӀо боьхалле ла хӀунда дийхира ахь бохуш, АллахӀ Дала вайга жоп доьхур долуш ду шуна. Вай цхьаьллиг цхьа дегӀ аса балха юкъара дер долуш дац шуна. Муха аьлла хета шуна, бусалба вежарий, тӀаккха? ХӀун дан деза вай? Доьлуш Ӏа чохь ду те вай? Синкъерамаш бен чохь ду те вай хьал? ВаллахӀи, дац-кх. Тахана цхьа а лазар доцуш хила волуш волу накъост велли вай. Вай, лазар деха суна аьлла, цӀеххьана велла дӀавели, со хьайга догӀур дац моьттуш ву хьо и лазар. Хьан валар хьуна тӀедеанчул тӀаьхьа, хьан кӀелхьара ваккха цхьа а лор вац хьуна, цхьа а эскар дац хьуна, цхьа а ницкъ бац хьуна. Хьан валар тӀедеанчул тӀаьхьа цхьана а хӀумано кӀелхьара воккхур волуш вац хьуна. Цундела кечам бан беза, бусалба вежарий. Хийла адамаш синош дӀадовлуш ду шуна кху дуьнен чу, хийла валар догӀу шуна, ла илаха иллаллах ца алалуш цунна. ХӀунда ца ало иза? Дуьнен чохь вехачу замангахь оцу ла илаха иллаллах бохучу дашца ца ваьхна дела. И ла илаха иллаллах боху дош санна дош ца хетта дела, цо и дукха ца баьхна дела, цуьнан маьӀна цо ца Ӏамийна дела, оцу ла илаха иллаллах бохучун цо Ӏамал ца йина дела, ша дӀакхалхачу замангахь и ла илаха иллаллах ца аладелла-кх цунна. Цундела АллахӀ Дала дӀакхелхачу замангахь а, цаьрга жоп доьхучу хенахь а, царна жоп бан уьш жоьпехь нисбина дерг хӀун ду аьлча, иза дер ду а, оцу лайно хьакъ ма-дду ийман диллар и, АллахӀах кхоьруш и хилар и ду. Оцу балхо а бен уьш жоьпехь нисвийр волуш ма вац. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ийман диллина хила болуш болу нах. Маттаца ийман диллина, шайн луъ-луъург дийраш бац цу буьйцуш. Ийман диллина хила болуш болу нах. Ийман диллина, оцу иймано шайга лоьхуш хила долуш долу Ӏибадат деш хила болуш болу нах. Къуръано, суннато ма-бохху бехаш хила болуш болу нах бу уьш. Ийман диллина хила болуш болу нах, АллахӀ Дала ша уьш дуьнен чохь боллуш, уьш дӀакхелхачу замангахь а, цаьрга жоп доьхучу замангахь а, нийсонан тӀехь уьш жоьпехь нисбийр ма бу ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «ويضل الله الظالمين». Ткъа зуламхой, нахана зуламаш дина хила болуш болу нах, бохамаш бина хила болуш болу нах, уьш ша тесна буьтур ма бу ша, «ويفعل الله ما يشاء», шен луъург деш ма ву ша, шен луъург дан тӀехь ницкъ болуш ма ву ша боху веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Жоьпехь нисвала лаьий хьуна? АллахӀана муьтӀахь хуьлийла хьо. АллахӀ виц ма войла. АллахӀана хьалха хьестадойла хьо, тӀаккха ахь жоьпехь хьо нисдийр ву хьуна. Амма хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, хьайн луъ-луъург деш хьо дӀалелахь, «ويضل الله الظالمين», боху АллахӀ Дала. Зуламхой, уьш нийсонан жоьпехь нисбийр ма бац ша, уьш тесна буьтур ма бу ша. АллахӀ Дала жоьпехь нисдинчарах дойла вай. Имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да волуш, суннатан да волуш, хӀара Къуръан, суннат даржийна хила волуш волу, баккхийчу Ӏеламчу нахех воккха имам хила волуш волу имам ШафиӀи, ша дӀакхелхачу замангахь цуьнга хаьттина хиллера: «ХӀай шайх, хӀай имам, хьал муха ду хьан?» — аьлла хаьттира. Цо элира тӀаккха: «لقد أصبحت من الدنيا راحلا». Дера Ӏуьйранна ма вели ша, дуьненах дӀакъасташ волуш Ӏуьйранна ма вели ша. «وللإخوان مفارقا», шен вежаршах дӀакъасташ ма ву ша. «ولسوء عملي ملاقيا», шен вочу Ӏибадатан дуьхьал кхочур волуш ма ву ша. Хьовсийша, имам ШафиӀис боху, шен вочу Ӏамалшка дӀакхочур ву ша хӀинца. «ولكأس المنية شاربا», валар кад Ӏовш ма ву ша, валар кад молуш ма ву ша. «ولا أدري», аьлла-кх цо, шен хаа ма ца хаьа хӀинца шен хьал, валахь шен Дала хӀун дийр ду те шех? «أروحي تصير إلى الجنة فأهنئها». ХӀинца ша Дала хӀара шен са ялсамане чу а дигна, ша декъала а вина, Эцу хьоле вер ву те ша, эцу хьоле вер вуй хиъча-м, ша шен декъала вийр вара ша. أم إلى النار فأعزيها, я шен са жоьжахатен чу гӀур ду те, и хаахьара, тӀаккха кадам бийр бара ша шен дегӀе аьлла-кх цо ша дӀакхелхачу замангахь. Имам ШафиӀи хьал дӀакхелхичарна иштта хилла шуна. Тахана вай Ӏибадаташ, вай исламан бина хила болуш болу белхаш чӀогӀа кӀезиг бу шуна. Вай эхартан, вай ялсаманин хьакъ хила, оцу ялсаманин чу даха вай бина хила белхаш чӀогӀа кӀезиг бу. Цундела само ян еза, тӀаьхьара зама хиларе терра, иблис карцах даьлла, иблис эскар карцах даьлла, шен ка долчу барамехь, шен ницкъ кхоччу барамехь, Дела цхьаъ вина хила болуш болу нах Ӏеса бахарехь, уьш бехбарехь, уьш АллахӀ Далла Ӏеса гена бахарехь къахьоьгуш ду шуна иза. Мелла а вай ялсамане чу дика гӀерташ, жоьжахате дика гӀерташ ду шуна иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цундела боху шуна: «فاتخذوه عدوا», шу мостагӀа ду шуна иблис. МостагӀа дай лацалашний, цунна муьтӀахь ма хилалашний, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, ла илахӀа иллаллахӀ, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ма вац, АллахӀ цхьаъ воцург, и Мухьаммад цуьнан бакъ элча ма ву аьлла, оцу шина тоьшаллех доггах тешаш долуш, оцу шина тоьшалло вайга лоьхуш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат кхочуш деш долуш, Дала хьарам динчух гена а девлла, Дала хьанал динарг дӀа а лелош, АллахӀ Далла хаза Ӏибадат деш ву, АллахӀ Делан цӀена лайшах хуьлийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, хӀара фана хила дӀадер хила долуш долу хӀокху дуьненах, сакъерарх, хӀокху дуьненах Ӏехадаларх АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. ВаллахӀи, тахана латта тӀехулахь ду вай, дукха ца Ӏаш латта бухахь хир ма ду вай. ДӀакхелхинарш бу-кх бераш, ла илахӀа иллаллахӀ ала лаьаш, хӀокху дуьнен чу баккха лаьаш бу уьш. Дуьнен синкъерамаш ца беза царна, цкъа ла илахӀа иллаллахӀ ала, хӀокху дуьнен чу даккха лаьаш, оцу барзах дахарехь миллиардашкахь синош ду шуна, бусалба вежарий, кхаъ бу шуна тахана хьо дийна волчуьра. Ла илахӀа иллаллахӀ ала, сужуде гӀо, АллахӀна хьастало, тоба де, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла, ийман чохь долуш дахар лойла вайна, ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан, суннате ла а доьгӀна, оцу Къуръан, суннате Ӏамал йинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.